Balerong Group Jakarta mempersembahkan sebuah bidaran Minang berjudul Pitaruh Ayah. Disusun dan disampaikan sendiri oleh Angku Yus Datuk Perpatiah. Pesan-pesan kaset ini khusus diperuntukkan buat anak kemenakanku, generasi remaja Minangkabau. Semoga ada manfaatnya. Ilia santai mudiak bermain lah kadang bagendong jiwo iduit begantuang karanggae. Malulah awak bakihanau kurang lah pulo dari sampia. Inok menuangkan tunakan luang bawa pikia dalam-dalam. Kabar beraliah nyolai sungguh beraliah sinan juo dikaji tentang bio-bio. Nan dikatakan bio-bio nak bagagang memanjat samak biasa tumbuh di baluka ruman saujui kacang pagah. Buahnya baduyun-duyun kulit berkilit kuning ngameh halus bak bulu anak kucing. Itulah miang sabananya. Maka selain bernama bio-bio, kacang miang namanya juo jarang lah orang nan tak tahu. Dek inyo bagagang panjang bio-bio menjala tanah supaya tagak ba orang pulo tapaso melilik batang bagantuang karantiang kayu. Banyak kacang perkara kacang miang paling menggata. Gata dek miang bio-bio ta seso sabatang tubuh jantuang la minta gawi pulo. Ba bana sakit padiahnya nak sulit layah mengatakan antah ke urang nama rasai. Sumpah kutuak caci makian upek caraco cerik bungkang di banci selama hidup. Jangankan kemendakei mendangan namu sajola jajok kok kunun mabiak kepamenan. Joapi memunahkan nyona. Tunggu ada kikih dilantiangkan baitu doso kecang miang. Nyampang kok kita manusia memakai sipek bio-bio. Sakampuang kan miangnya manggata turun-temurun. Jauhkan lakunan begitu nak buliah selama hidup awak. Cuba wang bayangkan. Ulah de asuang jepit tanah gunjiang kian kincah kemari bisa mararak kasih sayang urang balaki di sibaknya. Tiba di dagang penggalesan labiah ditimpo kebakaran. Tansano api nan memakan tinggal juo pun tuang baronyo. Taga adek bingit dan kihurang toke menjadi anak buah. Santano kantua ditimponyo, direktur masuk penjaro, manajer dipecat tagak, sekretaris tabau rendong. Untuk itu ayah ingatkan, hati-hati dalam bagawa. Banyak bertemu bio-bio nak ulet bulu namanya juo. Karena bak cando jujur, mulut manih baso ketujuh, awak talen perlenteh pulo penampilan pun meyakinkan. Ado kalonyo potongan dukun, paham rasio dalam batin, pandai menakok hati orang. Kadang-kadang bentuk ulama, hadisnya balapi-lapi ayatnya bak eyailia iko dalia iko ma'ana. Ado juo rupo sarjana, tahu jo pasal undang-undang hukum pidana jo perdata. Pendeknya baragam kicuah jo kecong, nanyato inyo menyerak miang cundang kawaji nanyo agia. Pura-pura ibu kasihan katonyo ingin nak menolong berisuak orang letak gagau gawi gapai sepanjang jalan beliau mengakah di subalia. Madoi orang macam itu nak ado sifat yang dipakai, iaitu menjauh. Ibarat merambah bio-bio, ko anyo dioyak dari bawah atau diruntun diratehi. Alamai ini yang nyoba tebaran pada nang juo nang kagata. Kalau ketangguan-tangguan masuk sekadar berdebat menumpala, eloklah menyisih saja. Sebab dialui makan jarumnya rumit mencari jajak masuk. Indak betali ke diri atau tampuaknya ke dijinjiang. Selain dandam parang batin betenju kesudahannya. Basuo bak pantun-pantun orang. Jam gadang di bukit tinggi terletak di pasar teh tukang pelindih dahulunya. Halus karajo orang kini mengarang bungo jo karateh dek kumbang basasok jo. Nak duo pantun sairiang. Babuah rambai diguguk bungo disasok barau-barau. Ulah parangai kayu bungkuak caya malaleh kudak kabau. Pahamkan bana tunakkan luang. Jago diri yang kene miang. Apulai menjadi miang samu tak elok keduanya. Adapun paku ataupun pakis termasuk banso suku rumput.
Sajak dulu di ranah Minang paku takato jadi sayu sampai kini musawa jua. Malah hendak saja di kampung awak. Lapeh ke Jawa ke Mangkasar, ke Ambon ke Kalimantan sampai Brunei Darussalam populer ketupek gulai paku lontong Padang namanya sinan. Dan paling lama dicampur jariang, serak-serakkan udang bariang asam nyawa sambal limbiang bungo sambuang konconya mana. Kok nak tahu jelamak paku nak cuba diulang mangei lah masiak mangkonya sero. Tapi ada saketek nama ibu. Menurut pituahangku doktor, paku indak mengandung gizi senasib pulau cucu badak menganyang indak vitamin. Biarlah, kebah pulau. Nah nyatu itulah budaya wak gulai pusako Minangkabau. Semenjak alun barawalun masulawi secampak jalo Merapi segadang talui tiak paku cubadak alah juga. Hidup paku cubadak, maju terus pantang mundur. Kita tinggalkan soal vitamin nak. Ditalaah sifat-sifatnya tu ambil ke jadi guru. Dari pengalaman ilmu paku ada bana yang ditiru, iaitu perjuangan menantang hidup, struggle for life kata si bule. Yakin, gigih, percaya diri, tapi jujur. Itu yang patut kita contoh. Coba lihat ang pandangi. Indak saja di tanah lambu, di tanah napainya hidup disalib batu jadi jua. Malah indak pun di atas bumi, di dahan kayu tumbuh paku, di batang karambia bisa subur, sampai ke pucuk-pucuk atok paku ketatap hidup mewah. Sungguh menjadi penggembara. Inggoknya indak menyeso, makannya mencari surang, pantang menggaduh orang lain bak cando limau di bindalu. Mendiri, itu nan patut ke ditiru, suri tuladan ke dipakai. Setantang gigih jo gagah, caliaklah perjuangannya. Walau dihalang dirintangi baluka mahambek paneh, angin pun tak dapat lalu ulah diangkuah kayu gadang. Inyo mampu bertahan hidup di bawah bayangan kesombongan. Baru kapatangkan sabi pagi cako dilanyau kabau atau diimpuk kayu mati sehingga punah tinggal tunggu. Besok pagi tunih tercogok sapakan larimbun pulau. Paneh batahun tak membaa, diparun alun kehabis entah ke urek dan tercabut. Tapi selagi rumpun tak binasuk nan paku berpantang mati. Sedangkan makhluk tumbuhan pula indak baraka, indak barasu, indak pulau punya napasu lai gigih mencari duit. Manga kalian kok menganggur? Hah? Banyaklah contoh ayah lihat. Taganda di perantauan tertumbuh usaha galeh kondoh poroh pulang ke kampung. Pangacuy. Kok berdagang rasu tak mungkin pokok tandeh kadai lalape. Carilah mato lokak lain ba kok lari dari poron. Kandas galeh lompek ke tukang dak lanteh cuba mengantau sandek juo kau mojek. Sainda-idaknya jadi cingkariak menguli menjawab upah. Pendeknya usaha. Tidak satu jalan ke Roma kata orang sinan. Nan kau usah. Kalau bersepi dua jari magin menjual ganja menempe jetante girang. Adai melarang undang melagah isuak bersinggang di narako. Kolai balik ke kampung bersawah membuka ladang berparak tarana ayam syukur bana turun ke tani. Hai ko indak. Sawah tinggal ladang merimbo hutan kosong lahan talantar inyo nan sungguh di palantah. Tangga hari di lapau jo domino balapi-lapi gurau jo kincah nan utamo. Sehingga diluluak tajak balabiah di lapiak pinggan tak cukui. Pamaleh. Kanker jitumur dalam hidup nak panyagan pembarek tandan pamalu lambek berkisah. Pantang cilako kami dulu bagayuk ke orang tua babaliak makan ke pusako. Apalagi merengek-rengek pacar dan lah kadang jua kawin kamba aku dan ayah itu haram bagi anak Minang. Baik itu pun taraduk pelajar mahasiswa nan pacah mental pengaluh panjang patut beraja dari paku. Mantang-mantang anak kuliah gensi bana turun ke pasar namuah menjadi kutu rumah. Penganggur intelek bahasa kerennya. Rumus yang dipakainya tujuan sekolah jadi pegawai. Cari karajo ilmu dia masuk kantua keluar kantua lamar kian mohon kamari sehinggalah tipih tepat sepatu tabuk sarawatan tengkua bertarimu ke indak jo. Tidak ada lowongan atau
tunggu saja panggilan. Baik itu jawab personalia. Maka dek bosan gilo menanti umur semakin gaek juo. Kesudahannya baputih hasu tiba depresi frustasi pemanuang penggalak surang. Dicara lai kaliang baygon babuyah muncul dalam kamar. Cengeng. Maka dari itu nak. Karanuang lah SMA. Dan insyaAllah tanago ayah kue juo talaki menyambuang ke fakultas. Kini-kini ayah pasankan. Nyampang kok jadi mahasiswa sampai tak sampai di wisuda. Jangan pasang jarik samato jadi pegawai di kentokan tua. Karena pitih tiok menggari zogok menyogok lah biasa. Atau dek sabab karena lain indak menabuak cito-cito. Maka bukalah usaha surang berwira swasta baso kalian. Jangan tagoda bana aja pegawai. Kok indak di kantuan dak kamakan berdasi juan daknyo. Mesti sanggup mendiri, berdikari. Ingat kata Bung Karno, kesempatan itu bukan ditunggu, tapi diciptakan. Kalau hanya idik menunggu sama awak jolawah-lawah sipek pasif tumah namanya. Sedangkan hawa harus agresif, progresif, dan dinamis. Baik itu karakter orang Minang watak pusako dari dulu, kini kalian mewarisi. Adapun nanti dipantang dihindari laku parangi dek bindalu sifat cilako di bawahnya. Tak kalau bamulo inggo menempe di kulit dahan duduk di ujung-ujung rantiang. Elok labaso batang limau urang bataduah di bawah naik dijamu dibari makan temalam diagi halapia. Dek lamu lambek menompang mulai berpucuk saledau. Kian hari bertambah rimbun urek menjala-jala juo kini melilik mengulampai. Akia kato sudahan kalam. Nyobaran tiang badan rampak, badaun babungo kambang batang gampa urek mencakam. Kalahlah nanasa dan tibo. Kini limau tinggal junamu ujudnya nyato labin lalu sumpah bagu membatangguangkan. Jauhkan sipek nenba itu nak gadang ladoso mudaratnya. Tahu-tahu idik menompang, awak buliah urang tak rugi. Usah kalamak di awak surang cadiak buruak tumah namonyo licik kata orang subarang. Diagi hati bahkan dak jantuang dan ba ulando minta tanah. Buruak laku jait perangai akaci luah busuk panganannya tak lain maniayo. Banasehat para pujangga, jangan ciptakan kebahagiaan di atas penderitaan orang lain. Atau bahasa populer Minangkabau, lama diawak ketujuh di orang. Kok raso di bawah naik, pareso di bawah turun. Itulah timbangan rang babudi. Santano budi nalah pupuih nak alam sampai langkah tetumbuak sulit petenggang bakalaka badan di sisi kurang banyak. Dangalah pantun orang dulu. Dek ribui rabah lapadi dicupak datuk tumangguang. Kalau hidup indak babudi duduk tagak kumari cangguang. Babelok, babilin-bilin dicapu padi ketabi, dek elok orang tak ingin dek basuh orang nanggari. Kau tumbuh benduak samang, tenggang ngamanah kebinaso, pitaruah di paliaro martabat dijunjung tinggi, caliakan basuh budibaya. Ijan samantang orang lah picayo awak kuli disangkotoke, ba'a kalatiak ujung jari yang latadah dari cangkia. Nyampang anak hidup di rantau, agak-agak di kampung orang. Bumi dipijak usah lambang, lawi ditampuah jan bariak menyanguk indak mengaruahi. Turuikan nadai carosinan, isi cupaknya nanta tagak tiru ragian nanta kambang. Kok bakato di bawah-bawah, usah pengih je penggisia kecek mekwe tiak jantan. Lah nyato si pontong tak bajari cincin nameh beparagokan. Urang lah mati ndak makan rimah disapu kailaman pantangkan bana tunakan uang. Membunyikan TV jo radio, usah sehabis-habis putah. Tenggang subalah menyubalah. Mungkin anaknya baru lalu tagaduah urang sedang damam pikiran sama-sama ibu. Semantang awak naik onda karena lah urang jalan kaki. Karena potong indak membawa anak nan bedo kabut di belakang bunyi knalpotnya namanya so. Kesimpulannya, walau bindalu nan tatuduah ambil ibarat jual tibar, usah menari teh bangkai ayah tak suko tentang itu. Onak kanduang badan de ayah,
La panjang ayah batu tua bajelo kisah tafsiran mengaji rasio alam. Tapi ba'awa kata mulai, ayah bukalah cedek pandai, butuh di dalam pengetahuan rabun ditantang pengalaman. Mako ibarat si butuh dapet gajah, nang karesek baru ikuanyo alulah tubuh sabatangnya. Kok lain namuah membaca nak menyimak memperhatikan. Di alam kulili yang kita nangko batabua suri tuladan banyaklah contoh jo ibarat. Jo kearifan bisa disawak, paham di batin menampuangkan sinan basuo luba ilmu ayah janiah sayak nalandai tampek barananga kabudi. Dek sabab karena itu, rajin-rajin anak baguru, melihat bayang nantasirek, cubalah jawab takutaki kiyah isyarat dari alam. Dan itu anjuran dalam syarat Tuhan banal menyuruhkan. Batanyo Allah ya firmannya, apakah kamu tidak memperhatikan betapa bumi dihamparkan dan langit disungkupkan? Apakah kamu tidak memperhatikan pergantian siang dengan malam? Apakah kamu tidak memperhatikan keberadaan binatang unta dan lain sebagainya? Malah tanyo beruntun dari Tuhan kepada kita manusia, afala tubsirun, afala ta'qilun, afala ta'lamun, afala tatafakkarun ya ulil albab. Satiok tanyo bahkan tak jawab nak kunulah pulo tanyo Allah. Hampir saja mayah bersurah, kini dihimpun ciek-ciek diambil pati santannya. Dari sepanjang tutua tadi 3 saja isi pidoman, yaitu hubungan diri sama diri, hubungan diri je manusia dan hubungan diri dengan Allah. Mari disebut satu-satu. Adapun hubungan diri jo diri indaklah lain mukasuinyo membantu watak jo karakter. Dalam mencari kepribadian adalah 5 rasionya nak. Nan pertama tujuan hidup, motivasi jo nawa itu. Dari mana datangnya awak? Sadang di mana kita kini ke mana arah ke dituju? Bertanya kita ke diri, untuk apa wa angkoi duit? Kamanga datang ke dunia ku? Ko indak tahu jawapannya, Tuhan menolong menjawabkan. Wa ma akhlaqtu jinni wal insa illa liya'buduni. Tidaklah aku jadikan jin dan manusia, kata Allah, kecuali untuk mengabdi kepadaku saja. Untuk itu Rasulullah pun bertitah, hiduplah sesuku hati. Tapi ingat selama hidup mesti ke mati. Karajokan apunan taraga, tapi ingat setiap karajo akan ditanya. Cintoilah apunan di hati, tapi ingat setiap pertemuan ada perpisahan. Itu yang pertama. Yang kedua, bapendirian taguah, berprinsip nan jale istiqamah yakin ke diri. Arek-arek kalau bapaci, taguah-taguah bakeh ketagak. Usah bak ganggam-ganggam baru rasu kahangit dilapehkan. Kalaulah tagak ninan bana, ijan ragu menentang bandiang. Nyampang nan hak dirabut rampeh martabat dilanya orang, pantangkan mundur setapak iwang haram bumi bakeh halari. Syahid membela kebenaran, dayuh mengalah dengan salah. Yang ketiga, jujur jo amanah. Di dalam hati manusia ada zat yang paling adil. Itulah inyo kalbu kata orang sia, nurani kecik rampandai rasu pareso janyo ada. Musuhnya ialah nafsu, sedangkan akal kumari masua. Maka setiap kakuk kadiawai tanyalah dulu nan di dalam laiko izin hati nurani. Biasanya pikir sekali mananglah nafsu, akal mendorong yausau badan membantu jo karajo. Tapi bawalah merenung dalam-dalam 2-3 ulang berpikir kalbu nan suci akan manang. Percayalah. Kompasnya tidak jauh-jauh, yaitu hukum cacat jangik. Piciaklah diri awak dulu, sakit di awak, sakit di orang. Nah, nan kampe dinamis, ligat kata orang Medan, lasak kata orang Minang. Usah layu pendingin darah, talampau banyak agak-agak suku menanti gara Allah. Kalau cameh juga manglada ulu ragu jo bimbang takik kanai alamat karajo tak menjadi. Tapi kalau habis tenggang jo kalaka nani julua ndak jorareh nani japut ndak kunjung tibo
baru tawakal pada Allah takdir tumah lamonyo. Hadapilah dunia dengan senyum, baik itu kata ahli fikir. Dan terakhir nan kelima, yaitu bersifat sabajurilah. Nanayah mengkasui dengan sabar bukan membatu muka tembok. Kerana lampang pipih nan suok diagiahkan pulau pipih kidah, bukan baik itu. Tapi indak cameh waktu susah indak takabua dinalai. Hindakan tamak jelobo, padokan apa nanado syukuri barian Allah. Dan menjadi sifat dari nafsu adalah selalu merasa kurang. Tansanu merapi jadi perak, singgalang jadi suasunya minta, dan dikek jadi amih gunung sago menjadi intan. Baik itu kandak dan napasu. Untuk itu, ada rem nan paling pakam, yaitu sifat qanaah. Artinya sifat qanaah memanfaatkan dan merasa cukup dengan apa yang diperoleh. Ke urang baparabola diawak TV hitam putih usah menonton kesubalah. Tapi nikmatilah nan awak punya karena itu baru nanado. Dek ranggai nan tidak mampu merasa banggalah tamat SMA gunakan ilmu nan didapat. Itulah inyo sifat qanaah. Baapulah hubungan diri di manusia. Dek kita makhluk sosial nan hidup sanda-basanda, maka pailoklah hubungan jo masyarakat. Baalah kecadi awak baralah kebanyak pitih, kita para lu jo manusia, sehingga indaknya pajasirah baru kalaya. Kalau waang mengecek surang galak-galak indak bakawan, ayah hantakan kepada gaduit tandonya utak nalakanai. Ketahuilah nak, sahino ini duit kalau awak di sisi hurang, ilia lalu mudiak tak singgah ke tengah tarapuang-apuang ke tapi tapenda-penda. Banyak pintu cara bagawa kuncinya hanya sebuah, yaitu hormati orang lain. Sekali orang dimuliakan balipek gando kabalehnya, cie jari menunjuk tiga dan untuk awak. Ada 5 cara mesti dipakai. Manalah cara nan 5? Pertama, penyapu. Kedua, pemuji. Ketiga, penolong. Kehampe, pemaaf. Dan kelima, penyuko. Tagua sapo di mawasuo ibarat asahan silaturahim batin tajam budi bakilet. Paramah baso ketujuh muluit manih kucing dan murah sopan santun dilabiahkan. Nanelok na rancak bana awak dulu mulai menyapu nan bansai sapo dahulu pilih-pilih menyapu gadis. Tanyo batanyo kesihatan, tantang hobi, tantang usaha, tantang dunsanak pemilihnya. Ko anak tinggal di kampung sapo setiap orang lalu usah disibak jadi sisiah. Pangkek ranggaik di papak patuik bama imbawama bayinya atau bangku kenang ketek baik itu pulo. Nyampang awak di rantau orang asal kenal wajib disapu. Paliang indak juang buat ketek bahalo magek tangan itu kepalo basa-basi. Adapun sifat dek manusia nak ingin dipuji, dikagumi, diumbuak sanjuang-sanjuang bertarikh tarangnya dan sagan. Siapapun ingin panjang umur tapi takut menjadi tua. Maka sananglah bana di hatinya dikatakan beliau awet muda umur gaib kan yang berkilat tempik gelombang anak bujang. Pujilah nan disayanginya. Anaknya nan kamek lincah, galehnya nan tagak tali. Tapi ijan dipuji bininya rancak balapik tenjudi duangang. Agak-agak manjuang orang nak usah melimbak balabiahkan overdosis ibarat ubek. Bisa melonjak anak baji babaliak awah penabangan nak tuah dapat cilako. Sesudah itu suku menolong. Malang mujua sakit jasanang indak kalapeh cari tangga kini orang isuak ku awak. Bakato buyah muka. Jangan tertawakan orang jatuh, tapi bersyukurlah kalau Anda tidak jatuh. Dan sebaik-baik pekerjaan adalah menolong orang dalam jatuh. Kok sanang jalan menjalang, kok sakit silau menyilau, kok mati janguk menjanguk. Banyak cara menolong orang. Tolong jo pitih jo arato, tolong jo jariah jo tanago. Seindak-indaknya tolong jo aka jo pikiran, tolong jo doa jadi juo. Sauleh rimah dalam litak labihlah gadang manfaatnya dari sakancah nasi di angkanyang. Dan ketujuh di Rasulullah, pemaaf indak pendendam.
Sampili memberi maaf pemahajo kerilahan, itulah urang rendah budi. Membayang keparumannya, muko karuah kaniang bakarui ati kasih bantuaknya sangalah pupih nur hidayah. Sedangkan Adam lainnya khilaf terlampau pantang makan hudi, Tuhan memberi keampunan, konolah pulau kita makhluk. Menurut galik biasanya nak, apabila orang pabaso tanda cekeh, apabila pencimburuan tandanya jahe, urang pesumpah tanda ciluah pendandam tanda takabua setan besarang di hatinya. Awak berasiah tak berdosa, urang salah kasadonyo, namuh bertahun tak menyapu jurun sanak pakai rotan. Baparingit Nabi ju hadisnya. Dua nan kadinge, 20 kadilupakan. Nan kadinge salah awak ke orang lain, jasa orang ke diri awak. Dan nan kadilupakan, jasa awak ke orang lain, salah orang ke diri awak. Nyampang sonsang tabaliak pasang nak cabik-cabik silaturahim cahaya ukhuwah Islamiyah sinan keturun murka Allah. Kini nang kalimo. Nang kalimo iaitu panyuko berasi hati. Ko orang mendapat rahmat, satu bersyukur bergembira. Nyampang ko bala menimponyo prihatinlah je nasib kawan. Usah sabaliaknya nak. Menampak kawan berasaki awak lah masam kurang bunyi, hati pun paneh manggalagak mencaliak kadai orang kayun di awak susui jua bali. Hayam batino na batalu ai kuanyo padiah dahulu jauhkan sipai na itu nak. Baik itu pun usah pematahkan kecil orang. Suko maudi merandahkan menunggu utang dinarami memasang titi berakuat. Indak saide sependape balain tapek ketagakan itu biasa dalam rape. Tapi agak-agak kalau berdebat, iyo kan diurang nanti sampai lalu kan diawak jodalianyo indak bakasan sambuang parang. Menyubarang dia ya dareh adalah benar rasionyo. Ambil ancang agak kaulu turikkan miliran ayah. Menyerongan sua kemudi maleriang geser haluan bidua sampai di Subarang. Usah disonsong ngaruh sungai, karam diri yang diputanyo hanyut ke indak pemuaro. Menyenangkan hati orang, itulah resep pergaulan indak karasan salamonyo. Picayolah. Adapun hubungan timba balik antara makhluk dengan Khalik, ibarat ikan dengan ayah. Kok nyampang ikan terpisah cara talantiang dari ayah, alamai iduk kesansaro tak kema menggapai lai. Tapi sebaliaknya lah. Ayah indak mengandung ikan haram ke inyo katagamang semiang alun ketecameh. Baitulah pulau dengan Tuhan. Walau manusia kapia sadonyo langi engka bumi durako, indak kesumbiang martabatnyo zat Allah tetap mulia. Dek sabab karena itu nak, ijan menjauh dari Allah, hubungkan diri junan satu. Salamu jantuang badanyu selagi yang turun naik Tuhan menambah dilengahkan. Kalau diri sudah menyatu dakik dan tidak bantaro jauh dan tidak bajaraan sinan hidayah keturunnya. Sahamba-hamba tabuna 5 kali dalam sehari tamui Tuhan jutalipun mengecek lansuang semusurang. Mintalah apa ke diminta, kadukan nasib para sayang, tangih jeratuk kabapujuk tagamang lai kabajawe rahman jorahim salamonyo. Adapun kuang nak tahu, setantang nomor teleponnya hanya sebanyak 5 angko, yaitu 2 ampe 3 ampe 2 rakaat salat subuh, ampe rakaat waktu lu 2 ampe 10 dimasuk asa, 3 rakaat 5 gari ditambah ampe salat isya. Artinya sumbayang nak, sumbayang usah ditinggalkan. Menurut sifat janjinya, Allah itu maha pengampun, murah maaf, maha jadandam. Tapi aduh 2 nun tak berampun nak. Pertama murtad, kedua syirik. Nan dimungkasui dengan murtad, nyato-nyato memutih tali maurak buhua gagang iman, kato jubuek membulakang kapia sirah urang namokan. Sawajah tentang pada syirik, dalam naniyo baindakan hati naragu-ragu bimbang, dilai-lai mangguak di dalam batin menggeliang, tauhid saparuh sudah mencari Tuhan selain Allah. Ku itu sipai nambah pakai berang Allah sampai ke gunjai tunggu jahannam hari suat. Jangankan pada Tuhan Allah, manusia pun lai pandai berang.
ko ati bini ialah menulak tubuhnya lah membulakang tandonyo indak niyo awak caraikan istri sinanjuo. Atau di dalam menyoba suami mencari pulau laki lain wajib ditalak salamonyo. Memakai istri nambah itu dayuh hukumnya dalam syarat tercecek bana di nagari layu telingo kecek orang. Maka kini ayah ingatkan hati-hati menjaga iman, taguah-taguah pacik tauhid, usah sumbiang, usah lecata. Kok boleh indak bapasagi, picaknya indak basudi, runciang pun indak bajipang. Walau ba'alah badai mahampeh, lawik gilo tupan mengamuk, kemudi usah dilapehkan. Hanya Allah tampik balindung nak. Bukan dukun, bukalah datu, bukan topulo tukang tanuang atau meminta bakeh kuburan kok kunun kasetan jubilih. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Kepada Allah kita menyembah, kepadanya pula minta tolong. Nah, itulah nak. Itulah pitaruh ayah. Kok nasihat kolah lamonyo kok pituah kang katokan nanyato tangki anak latahan sua lain lari ayah lansaikan. Abang kini karena hari lalu malam badan latiah mato takan tua kita baganju lalu dulu. InsyaAllah biswa kok lain du ijuo disambuang rundiang ditamaikan surah